Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bafazi be-neighboring countries yebomeza. Hey, bafazi base-South Africa khanincedise sicengane nabafazi abangomakhelwane singamanina sike sizosebenza ubumama kwaba bantu. Yebafazi be-neighboring countries. Guys, khanimameleni sanoriska. Khanicingeleni abantwana guys. Abantwana bakwazi kubaleka. Khanike nincedeni babhemi, khanihlanganeni, khaniyekeni inkani ayizunisebenzela. Guys, nizazisola andinithreatnishi andi guys hey andiyazi noma yazi nindenza ndibeli yilo, nindenza ndibhimbe ngangoba ndinewari ngani. Khanike nithatha abantwana kuselithuba chu kakuhle, niqoqe nento zabo, niqoqe yonke into kakuhle, uthengise oqonda into ba kuza ukusinda njalo njalo. Ngoku ithuba lisekhona, khanihambeni, khanicingeleni abantwana. Abakwazi ukubaleka abantwana, asikwazi ukubaleka insana. Kunaba abantwana kaloku abaligqudulu, kaloku nina uthi omnye esemqolo, omnye ube umthethu ngengalo, omnye ube umkhulelwe, ngaba ebenilwa ke nifuna ukubazale lapha eSouth Africa. Guys, khanizincameni, khanibuncama ubumnandi base-South Africa, ayibo benu, bobe South Africans, sanufuna ukuxhamla forcefully. Ha! Guys, angeke nincede into yase-South Africa. Bafumeneyo anizufumana nonke, khona batapile batapa noRafu bazimillionaires kula mazwe enu. Sanufuna bake ngokunani mhlambe nilinde. Andinazi into enilindileyo. And most yenu ngoseyisuka ngisezitratweni nakwezitumato benizithengisa. Ngoku umuntu usahlalele ntoni? Yikhupheni la mentality ethi hayi isezawudlula lento. Nango 2008 yenzekile yadlula. Nango 20 wopha umnyaka obalwa 2014 2021 uzuqonde mina ngondi South African andiyikhumbule nemenye iminyaka, ndikhumbula le yaka 2008 whereby nadina afunelwa ibhasi ke ngokubuxhashi senidudulwa ngabahlali ebenihleli nabo sekucengwa nabecengwa urhulumente abahlali ba mabanamkele back, bacaba nathi ke sisazicengezela ku-World Cup ke sisafuna sibe bahle kwezinye ii-countries. Ngoku akho nto icengwayo ngoku, kufixwa i-country, kufixwa i-South Africa. And you are not part of that. Guys, khanihambeni kusekuhle. Yazi ba kuyawenzeka mhlawumbe ushiye nento zakho zexabiso. Ushiye ezo hot plate, uyafika ngapha awunayo noba mawupheke kodwa ubala iminyaka uhlele eSouth Africa, izinto zakho uzishiyile. Ngoba uphuma ngantoni ngefestile. Insana uzawuzithini na sokufuneka uphume ngefestile? Andithreatnishi hayibo. Anditshuba sendi in case anditsho uba kuzawenzeka ntoni. Mhlawumbi yiyo lento nani nihleli ngelithi hayi wethu akho nto izawenzeka. Kodwa ke xa kunongenzeki, xa kunokwenzeka inantsika itafile zibhekisa amanqina phezulu, uyawubuphi wena? Niyaqhathana ngakumbi apha kwi-social media. Abanye babona abanye besithi asiyindawo, aqonda yo hayi basekhona abakuthi abathi asiyindawo, hayi nami let me relax. Hey sisi uzawuba wedwa. Ukhumbula uba laa mntu othi asiyindawo uyawufumana siba mhlawumbe usebenza ema-kitchen, usebenza emaheyisini amakhulu, umedem wakhe uya naye edolophini okanye kuye umedem edolophini uyocosha. So laa mntu angahlala ke yena phaa, uphike naye wena umva kwi-social media, kodwa wena uhlala elokishini nabahlali abaza kuvingcela imini benye. Kube nzima kuwe uhleli kodwa. Khaniyekeni guys, khanithatheni ngoku sekwangoku, abona izikolo zizawuvalwa ngoku, khanithathe i-remove. Ngoku yakudala ke thina sasithi i-remove, andazi ngomhlambe kuthiwa yintoni, letter of transfer yomntwana. Khanithathe i-remove ezikolweni ukulungiselela abantwana benu bangapha bafike bamkele. Phova ndinazi noba nenza njani, andiyazi iprocedure yalamazwe enu noba umntana ufika thini xa efika esuka kwelinye ilizwe esuka kwesinye isikolo. Kodwa khanenzeni guys necessary preparations man zobuyela umva. Yo andisenawari umuntu sekeshiya yonke into yakhe sithi ngiphume nje nezisesiqwini, okanye umntana uyawasala, okanye kwenzeke okuthile nokuthile okubhlungu. Ufike ngosenikhala ke ngokuseniyoba lugxudulule police station. Urhulumente wase-South Africa
kodwa ngelo xesha mhlawumbi nabe bethi asiyindawo sebengapha kwebhoda ngoba anithembanga nto yi-1 bayayazi bona into abayithembileyo khani wayeke namakroti la asale nale nto ayithembileyo nina nizaziba nikwazi ukubaleka nikwazi kulwa anikwazi ukuthini khanihambe peacefully guys khaniihambeni nasenicingela abantwana nanjengonozana bafazi base-South Africa nanivelani babhemi nibacebise ngoba singabantu abangomama esizabe simane ngosithi yini nabethi hayi kodwa sisona kodwa sibe sisazi into yoba kudala nixelelwe kufuneka uba ngomasishere usizi masishere isympathy zethu guys sanifuna ukusikhosta kangaka anizubunceda ubumnandi base-South Africa balwelwa nina ngobe nifama nikopile qha into yabona ke ngokufika kwethu pha nathi siyodimanda old age pensions nathi siyodimanda oraf eSouth Africa khona into okuthiwa ngoraf siyodimanda izibhedlela ezirayithi nathi sike silale ezibhedlela for free sizawuclaima zonke ezazi into esizibonileyo eSouth Africa kuyaphileka eSouth Africa ngale nalena indlela even lesiyenzayo khani ke niyithathe noyipractice apha emazwenini ayizange babona abantu abalukhuni kangaka niyafana ngokuba lukhuni zilikhuni inhloko zenu ningafana nithi nje siyidomu asifundanga le mfundo yenu guys khani ke niyoyisebenzisa phaa emazweni enu nike nikhumshe impela nike nibethe andazi niqhayisa nganto abanifundile singo-30% thina kodwa niyalwa ezikolweni niyalwa nijakadule nifuna aba-30% bethu khani ke niyowenza le nto yenziwa zii-South Africans nani for ukufikisa i-country yo hayi ndingathetha kusenani kodwa ndiyanicebisa guys khani ke nenze kahle kanenzeni kahle. You see my profile pic, it's a South African flag. I'm a South African, so let's put this flag up until 30 June because to acknowledge what is happening concerning illegal immigrants. They are African people. We are also African. We look like them. We are not brothers. If we were brothers, they were not going to sell drugs to our kids, our sisters, our mothers, turning our teachers into hobo. They were not going to do that. Breaking our infrastructure, stealing everything that South Africans possesses. You understand? So all these politicians, they will never do anything. South Africa is a sacrificial lamb. They want to make sure when they're done with this country, you will never recognize it. And then they will live and stay in overseas. They want a pound of flesh of this country. Cyril Ramaphosa is a major shareholder of MTN in Nigeria. The funders of EFF, they are connected to the Zimbabwean tobacco guys. So these people, they will defend their interest for the sake of their children. They don't care at all. They don't. Now, they are using foreign nationals to insult us. And foreign nationals, they feel that they are clever. Instead of learning from South Africans, they don't. They see us as enemies. Yes, we are not brothers. If we were, you are not going to come with drugs, poison in this country. You don't sell it to your kids, but you sell it to our kids and you call us brothers. We are not. As for Ethiopians, you will say, my friend, we are not, because you don't recognize yourself as Africans. You don't. So let's change the flag and put it up there on our profile pic as a support of March. Let's do this, guys. It's not hate, it's reality. I like reality. The sad thing is that in Limpopo, they don't do those things. They are still worshiping Jesus. They think it's the end of times. That is why I'm saying when we are done after 30 June, we need to sit down and think of installing a Zulu king in Limpopo. So that way the whole South Africa will be protected by Zulus, because they are the only people who stand up for what is right. They don't take nonsense. They don't. We have to install Zulu king here, because the army is not doing anything, the police force is not doing anything, Home Affairs is not doing anything, the government is not doing absolutely anything, because they sacrifice the country for their kids to stay in overseas. This lady right here is sending a message to all foreign women to say, women, come forward. Foreign women, come forward. What are you doing? Like, what are you doing? Because on the 30th of June, it's going to be really, really bad. How about you pack your stuff and leave? Feel for the kids. Leave this country, because it is still going to get down. It is still going to
to get worse. All right, so you better pack your stuff and leave. And then there is a man also sending a message as well to foreigners, the foreigners as well, to say, please go home. Go home. There is no way that we are brothers and sisters. Yes, we do have the same skin, but we are not brothers and sisters. Because if we were brothers and sisters, you were not going to grab my kids, you were not going to sell drugs to my kids, you're not going to do anything that is going to harm me. And guys, it's a lot. It's a lot. I feel like at this point, sending a message to someone, especially foreigners, it's a waste of time, because in most cases we are sending this message to people that are not prepared, to people that don't even have the money to take a bus and go home, or take a taxi and go home. They don't have the money. So I feel like it's not going to work, man. It's not going to work. Unfortunately, on the 30th of June, it's just going to be a mess. It's going to be chaos. Those that have kids, they have to know, which I don't go to this place. I have to be far away from this place when all this chaos happening. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section.